Buri omwe ahu ashutami omwabazyo ogu ninkwakiira omu puroguraamu ey'eby'amagara. Ninkuramutsya ahu nti osiibire gye, osiibire kurungi, webare kuguma aha TV West. Mbwenu aha dakiika egi kutandika na shaaha ishatu n'ekicweka mpaka shaaha ina nituba twine okugamba aha magara gaitu obwo turikurabira omu bakugu abarikutworeka enshonda n'enshonda ez'amagara gaitu. Mbwenu omwabazyo ogu twataayaayisa Dokita Herbert Baine kandi okuruga aha HB Plus Medical Centre aha omu Kijungu omu rurembo rwa Mbarara naija kuba naatugaaniirira aha nshonga erikukwata aha bashaija bonka. Hati nitwenda kureeba abashaija amagara gaanyu ei turikweta prostate cancer. Yeah, egyo endwara eizire neekanya munonga kandi n'ey'obusaasi so nitwenda kureeba ah'okukwata. Puroguraamu egi neetuhikibwaho aba Kazaire Health Products, nimubamanya, nimubamanya ngu eki barikukora nikyo kyenyine kandi nikigyenderera okushemeza amagara gaitu. Mbwenu ebyokunywa byabo obaasa kubikoresa omu kasheeshe n'omu mwazyo okugira ngu obaase okushemeza amagara gaawe. Eky'okunywa kyabo nikishangwa omu maduuka goona omu ihanga. Eky'okunywa eky'abakazaire. Iwe ku orahikye ogire oti kwonka oti nimba ninshaasha omunda bagira ngu noonywa kazaire egi. Oti kwonka nimba nyine ekyata ngu nywa kazaire egi. Oti kwonka nyine ulcers ngu nywa eky'okunywa ekya kazaire eki na n'eki. Mbwenu ka ntyamukye nze ow'omugyenyi waitu Doctor twakwakiira. Long time. Nashemererwa cyane, Sister Jane. Buzima. As usual nka buriijo nibanyeta Dr. Bina Herbert naruga omu Kijungu omu HB Plus Medical Center omu Kijungu nashemererwa kubaho omwazi ogu. Twakwakiira. Yes. Prostate cancer. Ka tutandikireho erizooba omwazi ogu nitugamba aha prostate cancer ninga akanyama ka nyinenda k'omushaija. Abaingi nibakeeta ka nyinenda k'omushaija. Baine Omushaija shi abashana nyine nyine nyinenda? Eh, nako ni ka nyinenda. Ka Because tukeete katyo mbwenu. eh, ka tukeete ka nyinenda ninga akanyama k'abashaija akeezingire. So prostate cancer akanyama aka twaza kubanza tureebe ahu kari because tituraza kugamba aha prostate cancer abaingi bareebuza ngu akanyama kari omu mutwe kari nkahi. So akanyama ako kari ahansi waaruga aha ruhago. Aha ruhago ahansi y'oruhago hamwe na rectum, rectum turabaasa kukyeta ahu obubi burareetwa. So kari ahagati aho nika nikarabamu nikeezingamu ni nk'akasaza nika nika nikeezinga omu mu mu pipe y'enkari aho niho kari aho. So kari between omuntu ahu arapamira hamwe no na n'oruhago rw'enkari. So kari ahagati aho. Karasarawundinga ninga karehinguririza urethra ninga pipe erarabamu enkari. So ka Ninga bwantwire nako ninga nagira ngu kansa nibwo kakuba kazaho. Yes katwireho. Buri mushaija weena aine aine prostate gland. Oh Barakeeta yes. prostate gland. Yes. Kwonka kagira ekizibu barakeeta prostate cancer. So buri mushaija weena akiine. So aka ka prostate gland so prostate cancer erizoba niyo turi. Kwonka twagira ngu buri mushaija weena aine prostate gland omukazi takagigira. Hati egyo gland neyo nekora ki? Then ebone etungye kansa. Yes. Hati gland egyo ka tubanze tugambeho prostate gland egyo eine omugasho gw'amaani. Prostate gland egyo neyamba kufacilitatinga ninga kwongyera amaani ga, ga, neyongyera amaani ag'omushaija because prostate gland ako kanyama ako niko karabanza kureeta amaizi. Ka facilitatinge kareeta amaizi omushaija yaari ku injeculatinga ninga yaari omu mubonano. Omu mubonano yes. Yes then yaaheza kaaheza kugareeta then gari gakaba akagubareeta semens ninga sperms ziije zigakuratiire. So prostate yes so prostate omugasho gwayo it facilitates the movement of sperms ninga erongyera amaani amaizi g'omushaija. So Okutambura nikyo gye. so eine omugasho gw'amaani. Ni nk'oku oreeba emotoka ziri aho nka for example nka president yaari kwija arabanza harabamu eza security zirabemu zikore ki ziihemu ebitokozi byona so president aije Arabemu aragyenda gye. direct. I So get na it. prostate nigwo mugasho gwayo. So prostate abashaija eine omugasho gw'amaani munonga munonga because sometime that's why you see waaba otiine prostate ninga obunyamuta bwine amaizi g'omushaija garabaasa kwija kwonka sometime oshange gaafeera aha muhanda gatahikayo because ogwo muhanda guraba gurimu acid some acid so guri prostate gland eraza kuboneza ogwo muhanda eihemu obucaafu bwena. Then Esigaye ya neutralizinga Exactly. n'okuneutralizinga. Then ziri amaizi g'omushaija gaija direct garikora ekyago. So prostate is very important. Nikyo kyatuma twija erizooba ngu tugamba ahari prostate cancer. Prostate cancer ekiragireeta the causes. Eshonga it is human papilloma virus. Human papilloma virus n'akakooko. It is a virus. And Charity oramanya virus yoona teine mubazi. And the cause is not known. Ekiragwaza prostate cancer it is known, it is not known tikiramanywa. Kwonka what we do we have other predisposing factor ninga ebintu ebi turateekateeka ngu biragwaza prostate cancer. For example causes za prostate cancer ninga eshonga eziratuma omuntu yagira prostate cancer ekyokubanza turagyenda mostly mu families eragyenda mu families so that's why twaba turi kureeba omugwire turamubuuza owanyu haine owaragizireyo cancer ya prostate ninga y'omunwa gwa nyina enda gw'omushaija so most of the time genes is very important hereditary because waza kuassessinga nk'omu family oraza kushanga harimu abaana ikumi nka babiri bamwe bahisibwe cancer so there are so many chances ez'okugira ngu uriya muntu araza kugira ki? Akarande kabo. Exactly. So there are other causes za prostate cancer mostly abantu bingi baragwara prostate cancer ninga egyo nenda y'abashaija abingi they are from the families abingi the size because when the size is big orashanga omuntu prostate zeye zitafunctioninga gye okyaritoroma ngu obuhango munonga obesity ninga obuhango kushanga ori 30 and above so those people baine chances nyingi y'okugwara prostate cancer. Ekindi abantu bingi more than abari more than 50 years 50 years age and above 60s so they are supposed to go for screening test because abantu bingi abaine emyaka 50 kugaruza ahaiguru turagira they have a lot of problems biine ebizibu abingi biine shukaari abingi biine pressure abingi biine chronic diseases cancer of other cancers ninga ki so those people are high, are on high chances y'okugwara prostate cancer that's why we say abo bantu it is good kuguma baraza ha check up screening is very important because remember cancer yayakira iguru terakira oramanya ine stages nkoku turaza kuzigambo so screening is very important 45 and above you are supposed to go for screening kuraba prostate zawe nkoku zemereire so it's Kuba kuziscreeninga kimanyisa ngu kansa tiyankwata. No, nekukwata konka screening they know bakucheckinga barakuya eshagama baza kucheckinga bagira ngu you okay so you have chances at least when you do screening oramanya ngu oriki because when they do screening oine ekizibu baraza kukugambira ngu cancer yatandikire ninga bashangire positive bacheckinga eshagama so baheza kugicheckinga then bagumizemu n'amatembezo kurugira basha nkoku turabikora Bakuragurira bukiri kare. Yes. So prostate cancer cancer eratandika it is abnormal cells. All of us twine cells twine obutafari mu magara. Konka buriya they buretera busha nk'obwayerasha. So cells obwo Obwo butafari buri bwayerasa. normal ninga oburigye bufe bwaheza kufa hazemu oburi abnormal. So cancer etandika eso. So obutafari buretera bwaheza kwetera bwerashe so cancer etandika eso. Okay. Hati egi gland neeba eri nkye then eba mpango tubone tumanye ngu yaagira kansa noomanya ota ngu yaagira kansa. So I think ezo waayenda ngu tuze aha bubonero that's what I think. So obubonero gland that's why we say it's ni kirungi kuza mu bashaho because cancer ya prostate ninga cancer y'omunwa gwa nyina enda y'abashaija hamwe na hariho n'ezindi other eshonga ziine obubonero nk'ezo kwonka etari cancer. So that's very good abashaho waazayo baraza kuscreeninga bamanye ekizibu niki. First of all cancer eine obubonero eine obubonero most of the time abantu baingi yaarikusheesha enkari eraba etarahwayo. Oraba orikusheesha enkari etahwayo. Even orabaasa n'okusheesha ori nk'omu baasi oshange na baasi yaakusiga bagire ngu muzeeyi rahuka rahuka. Oba Because okusheesha. enkari eriija orareeba etarahwayo. That is akabonero k'okubanza. Nimba nyine nkye niba Yeah, neeba eriyo kwonka etari kurabaho gye. Erarabaho eraguma erasigarayo omu ruhago. Urgency to pass urine ninga passing urine dripping it comes kwonka etahwayo omu ruhago. Why why kanka hari because cancer sometime orashanga cancer eriire aha kanyama ka prostate so there is no breach ninga oshange kari narrowed enkari etarirabaho gye. Wakyetegyereza. The other sign sometime omuntu orashanga arasheesha yaarikusheesha oshanga arareetamu akashagama omu nkari. Akandi kabonero orabaasa kushanga omuntu first of all cancer ya prostate ninga aine enda y'omushaija sometime Omushaija arahwa amaani atayenda ngu ateerane n'omukazi. Amaani g'ekisheeshe. Loss of libido. Atayemerera n'okwemereza. Sometime oshange Ari weak sexually atarenda ngu abugane omukazi. Ekindi obubonero obundi orashanga omuntu ninga omushaija arashasha omunda. Arashasha omunda buri kanya orashusha ngu aine nka typhoid, aine eki arikushasha munda kwonka ataramanya Omunda eshonga the egi. stomach. Yes munda ahansi mostly ahansi prostate oramanya eri ahansi. Arara ashashire omunda ateekateeka ngu ni typhoid kwonka prostate cancer ariyo Mbwenu etandikire. itwe abakazi ei tweta enda nto. Yes enda nto exact. So abandi orashanga baine constipation okunywa empata so cancer by the way eshonga y'amaani abashaija baingi baraba baranywa empata so waraba watandika ekyo kintu okazayo empata zikaija orarya ebyokurya byorobi n'enki ogyenda aha screening so abaingi orashanga arashasha munda ataine maani araba ari weak of course obukooko buraba bwatandikire wakyetegyereza abandi Orashanga sometime arashesha aka kari karimu otuhira karimu otuhira haraguma hariijamu otuhira atamanya eshonga nenki. Nikyo orareba abantu bingi baregurira emibazi agura omubazi ngu agure cipro biki biki self medication is very bad. Oshanga ekintu kyagura sometime otaki treatinze. So it is better wabona obwo bubonero ogyende abashaho oriija facility we have them we have HB plus kizungu oriija ninga ekintu kyarema tukohereza abandi bashaho abakugu nabo batandikire aho. Kandi ekindi problem kya prostate cancer it is very hard kugitaanura hariho kushanga prostate ziri mpango zigomokire zizimbire kwonka etari cancer so that is what we call benign prostate, prostate hypertrophy zizimbire kwonka kandi obubonero oburenda kushusha nk'obwa cancer prostate cancer kwonka it is not cancer Zizimbire kwonka toine ki? Toine obubonero bwa kansa. So it is better kwija itwe omu bashaho tukakukyebera tukabitaanura tukamanya ngu egi ni prostate cancer ninga tukamanya ngu obunyama bwa prostate buzimbire. Sometime oine orashanga omuntu aine prostatitis. Prostatitis orashanga zizimbire ahabwa infection, ahabw'okusheesha kubi, obundi akagwara gonorrhea enziku ninga syphilis. Prostate zazimba kwonka tegiire ki ataine cancer ya prostate. So it is better kugira ngu watunga obwo bubonero obaase kwija tu screeninge tumanye ekizibu nenki. Ni prostate cancer, ni obunyama buzimbire ninga ni prostatitis. So it is very important. Iwe nk'omuntu oraba otarabimanya. Okay. Yes. Eine stage most of the stages they tubakiza kugira stage 3 they are 3 because prostate cancer eri kutandika those are the signs prostate cancer eri kutandika orabona nkanye nyowe niiwe so obone oratandika kubona mpora mpora osheshe akakari katarawayo ozaho oshashe munda orebe amani g'ekitanda gabura ogume aho ori weak sometime ogiremu empata otakimanya so egyo ni stage yokubanza because stage yokubanza it is very hard kugimanya nyowe Too niiwe mild. yes oragigira ogire kwonka otamanya until that's why we are saying screening ninga kutestinga ni kirungi second stage watandika kuteerana sometime orareebamu akashagama ninga orikushesha oreebemu akashagama sometime otandika oshasha omunda oluzinge weight second stage then oreeba otiine appetite Okuteerana mu kitanda okureeba kwayanga. Then third stage obwe Kikuru bure kuba ninteerana nimba ninshaasha. Yeah, oraba Ninga oraba amaani ori just weak. nigo gakubura. You just be weak because Okay. sometime orabaasa kushanga kyahati waaba orateerana oine amaani orateerana emirundi eshatu then oshange no Oriki. just once orazeyo once nabwo ohurira Mbwenu otiine bakikyenga. nabwo ohurira otiine muraaro ninga Okay. otiine maani. Okay. So the third stage Of course these signs you will see them. Signs oraza kuzireeba obubonero. Because obubonero what you do oratandika kushasha orikuteeka kuza mwigwariro ora losinga weight, otandike oreete akashagama, osheshe enkari etsigareyo. Sometime enkari eyange kwija what we call incontinence of urine. Ndikuhurira ntiine reero nza kushesha eyanga. Yes, retained of urine. Oreebe yagumayo sometime oze omwigwariro bakucatheterizinge bakutemu catheter eyokushesheramu. Sometime haija aka blood. Sometime oraba otakyateerana. So egyo stage abantu baingi niho baregyera n'omu irwariro kyabire too late. So waazayo turatandikiraho of course turakubuuza then tukore tests. Hati twa Stage ya kabiri nimba ndi late Ah, ya ahabwa kashatu. prostate cancer. The third stage. Eh, niyo twaba twahikayo eya kashatu. Yeah, yes, the Oh, third okay. stage you are Okay, late. okay. But the first stage egyo we can reverse it because we can give you drugs and we call test and we reverse it. Because hariho emibazi kujoosa kukora ki kuha emibazi okashanga yagaruka enyima. Kwonka third stage It is very hard because it metastasis eraba ya spreadingire yaza mu other parts because waruga aha prostate orarugwamu oze omu ruhaga oze omu kidneys eraba ya spreadingire so it is very hard we give just chemotherapy kukuha emibazi kugira ngu obe oriho kwonka we can't do much. Then the the fifth the I think the fifth sta- the fourth stage it is terminal. Egyo niyo mukama arakuhumurizaho ninga araronda ekyokukora because egyo Era erayarengire nikyo ekyo munonga. no more no less. Yes. Mbwenu nanye nandebe diagnosis yaayo. Yes. Ku ndikubahika mwija kutaanisa muta ahabw'okuba banyoreka ngu mbwenu nobaasa kushanga kahagire kwonka still etari cancer. Yes. Mbwenu shi tikunkwija what do you do? So what we do, that's why we say we do screening test. Screening test niho turatandikira. Okay. Screening test nokutandika tukakubuuza you know itwe abashaho medics 90% 90% of history the history we get from from clients ninga history turabiyemu it give us what to do nimwe turi ya diagnosis so 90% yabagwire niyo eratuha ekyokukora Eh, oku yakutebeza exactly, abwe nkoku ebi yakutebeza. wamubuuza. so nositama nawe omubuuza ohandika history nkoku yatandikire everything gyona omubuuza then what you start from there you do screening most of the test turatandika na screening test kuchebera eshagama Eh, screening Yes, yeah, nikimanyisa that is- okuchebera eshagama. exactly, eh. turakora Okay, kashagama twaza omu ka TV. yeah, yeah, even that one can come Eh. kirabasa kwija ekyo kandi kwonka turatandika nakashagama there is Okay. PCA turachebera kashagama screening test orabasa kumuta mu ka TV kureba problem kureba prostate prostate nazo zazine ekizibu either orabasa kushanga prostate cancer erimu mushagama wakyetegereza kandi oshanga aka TV kari kwereka ngu prostate zirigye because the normal prostate ezirigye it is 30 millimeters or centimeters the 30 that's okay if it is above than 30 40 45 ezo prostate ningo Ziba obunya zaringana. bwabura buzimbire wakyetegereza Okay. so the more we do screening test niyera tuha ekyokutuha twashanga orabasa kuba cancer etandikire mushagama eri positive we continue because screening test it is not confirmatory twaza kukora screening test twashanga eri positive we can do other test we take blood they can do titers kureeba obwingi bwayo erimu omushagama eringana ki so twareba obwingi bwayo baratuha ranges so tutandikira aho Hati rinda. Prostate cancer nimubaasa kugikyebera okurabira omu shagama? Yeah, yeah, mushagama nimwe turakora. Hati shi yaayahikire omu shagama neeba eri neeba eri aha stage ki? Yeah, Neeba ekiri mushagama. omu stage y'okubanza ninga stages zoona? That's why yayakire mushagama because signs obubonero it is very important because eraza kutuha obubonero obubonero nkoku oraba orashasha hati wagira ngu orareeta nk'eshagama orashesha kari katariija orareeta empata waruzingire weight hati we start staging aho niho tura stagingira kurugiira obubonero obu nakugambira kurugiira nkoku watugambira and we do Nimubaasa examination kukwata prostate cancer kurabira omu shagama Exactly. yaaba ekiri aha stage y'okubanza? Yes we can do turagikwata because eraheza kwereka positive so Shi ka twagira ngu nitubaasa kugirurivasinga yaaba ekiri omu stage y'okubanza. Exactly. Kwonka shi ka yaagiire omu shagama now how do you Eh, that's okay we can reverse it because there are some we do other tests we can do like the screen test tushange positive so we do titers kureba obwingi bwayo Oh, Watch it okay, is. okay. Twaza kureba obwingi bwayo we give you some drugs there are drugs which we give then we keep Reversing monitor obwa eh, bwahikamu yes bu- okay. tugume tura monitoring Okay. tura monitoringa tura monitoringa Okay. yes Hati nanyenda tureebe buri stage treatment yaayo. Yes. Ahabw'okuba zaaba ziri stages ishatu nikimanyisa ngu omuntu oku yaija ahi mwamushanga niho murikumutandikira. Yes. Mbwenu ija ekiri aha stage y'okubanza Yes. aho what do you do? Yes. Kandi nimpendera mbiire ki? Exactly. So stage y'okubanza obubonero buraba buri aho buri nk'endiijo ogwara otaramanya ekiriho. So itwe twakuscreeninga tukashanga cancer ekyari omu stage one. We just twakora screen test we do titers turebe obwingi bwayo. Wakyetegyereza? Yes. Then we give drugs. Turakuha emibazi hariho emibazi y'okumira emibazi y'okumira because remember yahika mu stage kuri eraba etakyari etakyagaruka enyima. So we continue give you drugs turamonitaringa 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 mu shagama na response tureebe okaba oine ekizibu eki orasheesha enkara etarawayo hati erikuwayo so sometime turagimonitaringa even one year even 6 months so when you okay tukareeba twakora test eri ekereka negative that means kare akabiri karimu kakora ki ka reversinga karugamu wakyetegyereza kandi still if you are in second stage tukamonitaringa tukashanga titers ziri nyingi mushagama eri nyingi oine sign zoona so sometime tuba turi kutestinga we can do screening test even we can do digital testing turaba mu choroni mu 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 bubi then tutestinga tureeba oragikwataho prostate oreba nk'oku eri so wareeba etari round eine omubiri mubi you can omugwire orabasa kumwohereza baze kukora biopsy bamwihe akanyama Suspect, yes. Wakyetegyereza? Okay. Bamwihe akanyama bakore ekindi ekintu. So kurugira stage ei yahikaho nikwe cancer erareta amaani. So it is very better Nikirungi munonga kugira ngu waara akantu koona kaija oba waasheesha kubi, oba waasheesha enkari tiyahwayo, oba waasheesha otuhira, oba waabura amaani g'ekishaija, oba waakora ki, obe waatuhikire omu irwariro tutesitinge tureebe ekizibu niki. Chemo, chemo eri okwokyereza n'okugira nikwija aha stage ya Yeah, kataano. chemotherapy, chemotherapy mostly, chemotherapy we do it at the third stage because chemotherapy those are there is radio there is radiation, radiation n'okugyosa. Wakyetegyereza? Mostly radiation ni stage ya kashatu kandi radiation obubonero buraba bwabonekire obu bwa sign bwena obubonero bwena buraba bwijire na chemotherapy chemotherapy that the last stage because tiine eki turaba tukyakora eky'amaani turakuha emibazi kugira ngu ebe erakuhumuriza otashasha munonga barakukansoringa So naija omu irwariro mukangira ngu omurwaire omurwaire wanyu mutware aha chemo nkya nikimanyisa ngu automatically nikimanya ngu byanyogire omu ngaro. Yeah, they can't do tiine operation ei barakora. N'oku n'okubiisabaisaho omuntu for a period of time. Because you see now even when the cancer prostate we can do the test twashanga prostate ari eri affected egyo nyine enda y'omushaija we can move the we do prostatectomy twihemu ka prostate ako. Kumwakiihamu enkari tiyaguma nemuragara kandi oshusha niko kanka control Yeah, ako tikari connected nenkari enkari yo eraguma eriija because kari kara facilitatinga karaha amaani amaizi g'ekishaija kwonka tikaraza kukora kiriya ngu enkari yamuragara. Okay. Kandi hariho omuringo oku nakubaasa okwetantara prostate cancer? So prostate cancer it is very common that's why we said Charity the diet habits ebintu by'okurya bikahinduka. Because abantu oshangaga nkabakiga for example oweitu ni Kabale, Kanungu so abo boona it is our area kwonka abakiga oshanga kare bararya omugusha, baragugoya, baranywa obushera bwenkiga tibukibagaho so abantu bingi omukyaro orabashanga aha waragi. I know. Eating habits is very bad kare omuntu akasaga oburo aha rubengo ashekura ebinyobwa agihe omushekuro oshanga arikubirya kwonka now They are using all radiations because barabitwara aha kyoma. Ekyoma nk'oku kiraasa egyo saano, Ebinyebwa eryo ibaare, bajwanzyamu esaano y'obu- exactly, eryo ibaare nk'oku rirabeera radiation obwo bwa poison bwena buraba burikuza omu binyobwa, burikuza omu bicoori. So we are meeting that one. Tuburya oshanga bwahindura omubiri. So oshanga omubiri o- o- sometime hazamu abnormal cells zatandika ziso. These laptops, the people who are using laptop dot com, Sister Charity zo murakozesa so oshanga all the time Zisiiba. erya kibero Nekureebamu. erya kibero so all those radiations they are going nka ziri kuza mu prostate ekindi engwara zikakanya HIV hypertension diabetes so ezo ngwara zoona zirabaasa kureeta chances nyingi z'okwongyera oshange wagira prostate cancer. Okay. Hati naninshaba ngu tuhendere. Yes. Gamba n'aba aba aba n'abagurusi n'aba ab'emyaka ab'emyaka aba nanyenda nabo ndetse beho kikureetera bo ezaabo za zabareetera chances mpango z'okutunga kansa egi. Emyaka ka ni nkaaga akaatwire naarya gye omugusha gwe kanagu kanagugushahura hati nihaba habaho ki waarya ogu w'emyaka. So let us go to age group. That's why turagamba mostly prostate cancer era erakwatwa abantu bakuzire. It's very rare kugishanga mu baana bato. Anti. Even we have this by the way in science when they did this research World Health Organization. These people who are young, teenager, they are sexually active. Yes. So the more they are sexually active, it's like when you have owori omukazi oine nyinenda otarazaara aba sister mostly you know aba, aba sister barakira kuzira ebizimba mu nyinenda because nyinenda eraza kuronda omwana yabura nyinenda etandike kora abaana wakyetegyereza so it is like prostate when you don't you don't use When you, it you don't, watakuza mu exercise ky'omubonano ky'omubonano so the more you get exercise ky'omubonano the prostate doesn't enlarge wakyetegyereza eraguma mu normal size Huh? nozikozesa exercise yeah, yeah, anti exercise. yeah. So those fats ninga those deposits ezirazamu zikehaga there are so many chances yokugira ngu ziraguma ziryazamo Ziguma ni- so that's why they are saying age group 45 and above most of them they have problem biine ebizibu Abaingi bakadivosinga, abaingi baine chronic diseases so even they are not sexually active even their N'obu immunity bakukyenzire yes tibakukikora. even n'omubiri gwabo guri weak Yeah, bagiziremu true. shukaari pressure diabetes stress so obwo butafaari there are so many chances y'okugira ngu burabaasa kuzamu ekizibu buhinduke bwa abnormal cancer etandikire aho. Okay. Oine oku orikubaasa kubahuumuriza tukahendera. So nandabahumuriza omwazi ogu so ba mzee abari okwo anyway kutandikira aha myaka 30 that age group it is better kugira ngu mwije tubacekinge prostate cancer. Abashaija mutaguma okwe mukamira emibazi baso, and you need to eat very well. Mushemereire kurya gye. Nk'oku murarye gye, amagara ganyu nikwo gagume garagye. Mwebare munonga. So esimu zangye ziriho, mugume mwije HB Plus Medical Center mu Kizungu. Obwo buheereza bwena turabukoraho. Ah kandi turenda ngu abagurusi baitu ninga abashaija baitu mube mukyariho, ahabw'okuba eihanga rya ryiine abantu, ryiine abashaija niryo ihanga erirahangara. God created man, not woman. Ah, webare munonga iwe waguma naitwe ahabwa puroguraamu egi ey'eby'amagara. Ningira ngu waabihurira ebya prostate cancer kandi n'enshonga ey'okubaasa ku avoidinga orikurabira omu nk'oku yaakutushoboororera. Kwonka nabwo waaba waagikwatsirwe na munonga waaba nookyebeza butoosha bakagikwata kare nibaba nibabaasa okugigaruza enyima bagitambire. Webare okugumaho. Twaba twine Dokita Herbert Baine okuruga aha HB Plus Medical Centre aha omu Kijungu kandi twaba turi aha prostate cancer. Aba Kaziire Health Products nibo baguma nibatamu sente kugira ngu puroguraamu egi egumeho kandi ekabaasa kugumizamu neegamba aha by'amagara gaitu oku twakubaasa kugatwara omu buringaaniza. Naaba nikyo Butungi Charity omuheereza nikwo twabugaaniza tuti puroguraamu egi nituzagaruka tubugabugane orw'okubanza orurikwija. Ninshaba Mukama abarinde.